Ljubivoje Šumović u zasedi iza 15. Nije rano da saznamo sami šta je ono lepo što nas mami, što nas tajno čeka pored ceste u zasedi iza 15. Kad osjetiš da ti srce lupa kao neka vodenica glupa, šta je ne znaš, ali nešto jeste u zasedi iza 15. Pa se oči nađu na mukama, zaboraviš kuda sa rukama. Nigde mira da se noge smeste u zasedi iza 15. Nikad nije rano da se sazna da je prva ljubav neprolazna. Ljubav čeka, požurite gdje ste, u zasedi iza 15. Čeka vas predator Barba Franko.